bone. Mi jus audis cune cun vi la paroladon de mia avo. Kai gi ege cortusis min. Kai mi ne memoris ciun kion li diris, mi tamen daure memoras ke francoj kaj angloj, rusoj kaj poloj, kiuj ĉi tie renkontiĝis, estis homoj. Kaj tion mi daŭre pensas, kaj mi mem, kiu estas franco, laŭ mi estas ankaŭ polo, kaj denaske mi ankaŭ estas hebreo. Kaj tiuj tri nacioj en mi mem kunestas, kaj fine mi estas homo. Mi estas homo, kiel diris mia avo, ke ne gravas, ĉu estas franco, ĉu anglo, ĉu ruso, ĉu polo. Kaj ne gravas, kiaj estas miaj naciecoj, mi estas homo kaj frato de aliaj.